Unarudi politics tena? Bro, unajua kuna vitu mingi hujaniuliza za maana. Mzuri sana. Nimefuga ng'ombe Karen, which is a very good thing. I'm trying to encourage young people instead of, as a gospel artist, instead of going to look for jobs in offices, unaweza fuga kuku. Na isi lazima ufuge kuku shago. Uko Nairobi, mahali unakaa, uko innovative. Unaweza jenga tu, ufuga kuku. Mimi nafuga ng'ombe Karen. Na si wa Karen. Wa Karen ni watiaji aje ati wanaweza kukuzushia juu ya ng'ombe. Hawezani na mimi. Hawezani na mimi kwa sababu mimi mazee hata nikwambie. Mimi ni ule msee. Wanakuja nawaambia, unajua mimi nimesoma constitution ya mbinguni na ya dunia na ya hapa Kenya. Wakikuja nawaambia constitution ya Kenya is my property. Kuna constitution siku anajua. Kuna constitution ya Kiswahili ya mbinguni na ya hapa. Okay. Ama wewe ni wala okay, ni sawa nimekuwa na tunaona mimi nimetumia sijui kusoma kizungu sawa. Hapana. Wewe ni nikujibu hapo. Wacha nikwambie kizungu is like French, is like Spanish, is like German. So kizungu to me is nothing. Why? Me, so long as I can speak the language of angels, I speak in tongues. Tuambie kitu in tongues sahi. Abashamba kabarabo shotetaka. Maondo konda kesha tera maosho tota. Meshanta kaondo koshata. Rushukota maosho tota. Rudia hiyo kitu umesema. I speak in the language of tongues. Yes. I speak in the language of heaven. Okay. Yes. Rudia in tongues. Maondo koshete kamba ototo tota. Kaondo koshota manta kansheta. Rushwa. Isi ile ngoma ya shoot satan. Hiyo inamaanisha nini? Let me tell you. What does that mean? When we have been in the day of Pentecost, when the disciples of Jesus and the other followers were spirit by the Holy Spirit, the Bible says they spoke in tongues they could not be able to understand each other. So to be honest, when we speak in tongues, sometimes we do not understand what we are saying. Because we float in the ocean of the Spirit and we speak in tongues that we don't understand. To be honest, we don't understand. Those are the tongues of heaven. And they matter than English. Picked a few words. Si umesema maondo? I didn't say that. Haujasema kitu kama Kanta onto menta kaseta